Mā ngā tūru Māori te Māori e whai reo ki roto i ngā mahi nui o tō tātou whenua o Aotearoa. Ko tō reo ko tō mana, engari ki te kore koe e whai wāhi ai ki te hakapuaki i tō reo, kei hea kē tō mana? Ko Moko Tepania tōku ingoa. Ko tōku māmā nō Mitimiti, nō Te Rarawa ia, i te raki o Hokianga. Ko tōku pāpā nō Waihapa ia, nō Whangaroa, ko Ngāti Kahu ki Whangaroa te iwi. He kaikaunihera ahau mō te rohe o Te Kaikohekohe Te Hokianga-nui-ā-Kupe i te kaunihera o Te Tai Tokerau ki te Raki. Ko ahau te kaikaunihera mātātahi rawa atu o Te Tai Tokerau. I taku pōtitanga mai 28 noa iho tau tōku kaumātua. I te hakaaro ahau ki te whai wāhi ahau ki te tēpu, tēnā pea ka whai wāhi atu ahau ki te panoni, ki te kōkiri, ki te hakawhanake i ngā hiahia o te iwi ki te tēpu rānei. Ko te ture matua e ārahi ana i ngā kaunihera o Aotearoa, ko te ture kāwanatanga ā-rohe. I roto i tēnā he wāhanga kia hakaū, kia hakamana ngā kaunihera i te Tiriti o Waitangi. Ko te hakatūtūru Māori tētahi momo e taea ai ngā kaunihera ki te hakatutuki i tērā wāhanga. E ohorere ana ahau ki te mea ki te hiahia tātou ki te pēnā anō i roto i ngā kaunihera, ko te mutunga o te ao tēnei, ehara kē. 164 tau kua pēnei te kāwanatanga, nō reira e tika ana ko tae te wā kia whai atu ngā kaunihera i tērā tauira a te kāwanatanga, ko ngā tūru Māori motuhake. I tērā tau i pōti taku kaunihera ki tēnei kaupapa, i hinga kē te kaupapa. Nā, kātahi a Minita Mahuta ka panoni te ture, i whai wā anō mātou ki te hakatau i ngā kōrero mō tēnei kaupapa. I mahi au i waku mahi kāinga, i pānui marika ahau i te katoa o te ture pōti ā-kaunihera hou. I mōhio pū ahau he mea tika tēnei kia hakahoki mai i tēnei kaupapa ki te tēpu o te kaunihera, i tono mai ngā iwi o Te Tai Tokerau kia hakatūtūru Māori mātou. Koni atu i te 50 paihēneti o Te Tai Tokerau ki te raki he Māori, horekau he māngai motuhake mō te Māori ki te tēpu o te kaunihera. I tērā wā i pōti ngā tūru Māori kia tika, ā, i rere noa ngā roimata i waku kamo, ā, me taku mīharo pai ka tīmata te rūma whānui ki te waiata, ā, i rongo katoa i te, i te wairua ātaahua rawa atu ana. Ko mīharo pai ahau ki te mea, ko Te Tai Tokerau i āianei te rohe tuatahi o Aotearoa ki te hakatū i ngā tūru Māori ki ngā kaunihera e whā o Te Tai Tokerau. Me te tika anō o tēnā i te mea ko Te Tai Tokerau te pūtahitanga o te Tiriti o Waitangi. E tika ana kia pēnei tō mātou rohe nei, nē? Ki te āta wetewete tātou, 78 katoa ngā kaunihera o Aotearoa. I tēnei wā nei, e toru noa iho ko whai tūru Māori. Engari, nā te whawhai huri rauna i te motu, ko tāpiri atu ki tēnā, 32 anō ngā kaunihera ko hakaū i ngā tūru Māori. Nō reira, i tēnei wā, E 35 katoa ngā kaunihera whai tūru Māori puta noa i Aotearoa ka pōtihia e te iwi Māori hei tērā tau. He tino mīharo tērā ki ahau. Ko ngā tūru Māori tētahi, nē? Ehara i te mea mā te tūru Māori, nā, ka tiki te kaunihera i te pouaka e mea ana, Hakamana Tiriti o Waitangi, āe, kua ea. E kore rawa e ea i tēnei mahi kotahi noa iho, nē? Ki wērā atu o ngā tangata pēnei i ahau e whai mana ana ki ngā tēpu kaunihera. Ā, hakapuare i ngā kanohi, mukua te pīsai kei ngā taringa, he ao hou āpōpō, me eke kē koe ki roto i tēnei waka. Ā, ki ngā iwi hapū, ki a tātou te Māori, ā, kia kaha, ā, e kore e Tae atu ki a koe ō hiahia ki te kore koe e whawhai, kia hakatutukihia wēnā nō reira, kia whawhai tonu.